Binta Mbye, meŋ ka bo naa ali ye Atlantic TV, teneŋ wo teneŋ ka bo talaŋ 4 ka taa talaŋ 5 kaŋ. N na bii tiloo kacaa duŋ, ŋa moo soto le meŋ ye a loŋ ko niŋ moomondiŋyaa toomoo doroŋ i ka a loŋ ne jumaa lemu ɲiŋ ti, moomondiŋyaa je doroŋ i ka a loŋ ne jumaa lemu ɲiŋ ti, moo te haaɲi la a fo la n ɲe ko n maŋ ɲiŋ loŋ, kaatu moo wo moo ye a fo n ɲe doroŋ n niŋ i be ɲoo je la court le. Wo maarii mu jumaa le ti, wo lemu Uncle Jaliba Kuyateh ti, Gambia la ŋaaraa baa, duniyaa la ŋaaraa baa, bari Gambia bee taa. Uncle Jaliba a too fota daa wo daa, moo bee ye a loŋ ne jumaa lemu Uncle Jaliba le ti, muŋ ne mu a la loo dulaa ti, aniŋ muŋ ne mu a la mutandaa buloo ti. Woto bii duŋ n niŋ Uncle Jaliba la kacaa be ke la meŋ ti, wo lemu n na ɲiŋ jamaanoo kaŋ bii, balafaa aniŋ balafaabaliyaa. Bari janniŋ n be duŋ na kacaa kono, n si Uncle Jaliba bula, a niŋ teeroolu niŋ kanunteolu ye ɲoo kontoŋ, a niŋ duniyaa ye ɲoo kontoŋ. Bari fanaŋ a si kumandiŋ fo moolu ye jaliyaa to, muŋ ne mu jaliyaa la kummaayaa ti, aniŋ jaliyaa la nafaa mu muŋ ne ti. Baawo m bee ŋa a loŋ ko duniyaa kono jaŋ profession jamaa bi jee, niŋ i ye jaliyaa bondi jee doroŋ a profession o ɲiŋ, a be dendikoo le duŋ na bari a te faanoo siti la. Jaliyaa la kummaayaa warata baake le, n si a fo jaŋ fo saamantaa baŋ na. A be wo kono jaloolu lemu journalistolu ti nuŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka kibaaroolu janjandi moolu ye nuŋ. Jaloolu bi jee i ka baadiŋolu coki ɲoo bala, i ka kanunteyaa coki ɲoo bala, i ka fitinoo bayi bankoo kaŋ. Baawo niŋ i ye a je daa wo daa fitinoo wulita doroŋ i si wuli i ye tawoo siti. Jaloolu mu londi tiyolu le ti, mennu ye a loŋ ko bii wolu le ka moolu karandi. Kabiriŋ kunuŋ na fo ka naa bii la, jaloolu la nafaa n te a baŋ na noo fo la. Bari n si Uncle Jaliba faŋo bula, a si kumandiŋ fo moolu ye jaliyaa to, aniŋ jaliyaa la kummaayaa mu muŋ ne ti, wo koolaa n si naa muru naŋ n na kacaa kono, mu balafaa ti, aniŋ balafaabaliyaa. Uncle Jaliba, i bisimila Atlantic TV. A baraka Fatoumata Mbye. I niŋ baara, kumoolu seneyaata, ɲininkaaroolu seneyaata, kuulu laa kuuta. Assalamu alaikum, baadiŋo bee, moo wo moo be daa wo daa, duniyaa daa wo daa. Bayiri niŋ i ko Atlantic TV, moo jamaa le ye jee kanu bii. Jamaa le ka jee juubee. Duniyaa tonkoŋo bee. Ŋa ali bee kontoŋ. Moo wo moo naata be lamoyi kaŋ. Aniŋ ali be n jiibee kaŋ fanaŋ. Ka ali tentu ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, aniŋ ali la juubee kuu ɲimmaa la. Ŋa ali kontoŋ saloo la fanaŋ. Fatoumata Mbye, ali ye a moyi le, a ye meŋ fo. N be a niŋ baara la jee la. Bii tiloo moo jamaalu be keeriŋ, i ka meŋ fo wolu maŋ wo loŋ jee, jaliyaa to. Jaliyaa be looriŋ daameŋ, kuu baa le mu, society dadaa le mu. N na duniyaa, n na jamaanoo dadaa le mu. Doolu ko jayirilaa le mu jaloo ti, wo le ye a tinna i ye jaliyaa bondi wo le to. Doolu ko ka jaŋ loo, a wo le mu a kotoo ti. Jaloo ka jaŋ ne loo. Wo le mu ɲiŋ ti i ka meŋ fo kumoo kono, niŋ a tiɲaata itolu le ka a dadaa. Itolu le mu society la voice ti nuŋ. Anduŋ hani bii fanaŋ, a be ko bii n maŋ dundi kuwo doolu kono wo ɲaama. Bari n dammaŋolu teemoo dadaa. Wo le ye a tinna i ka a fo ɲamaaloolu le ɲanta loo la. Itolu ɲaa be maloo la feŋ feŋ na, ɲamaaloolu le ɲanta loo la ka wo yitandi. Niŋ kulliyolu be ke la, itolu le mu n na loudspeaker ti. Niŋ futuu sitoolu be ke la, wo le mu. Aniŋ fanaŋ ka kuroo caka ka a bondi buŋ kono, ka a dundi buŋ doo kono, pour ka baadiŋyaa jokki, jaliyaa la dookuwo mu ɲiŋ ne ti. Kuu kummaa baa le mu, ŋa a miira kuwo faŋo foloo dulaa, ŋa a taa daameŋ. N kuntii baa, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, i ye meŋ yitandi lonnaalu ko, biriŋ a be diinoo londi la, a ye jaloo le saba, a ye a londi a faŋ bala. Pour diinoo ye loo. Meŋ ka kuma a ma, meŋ ka a fo ali maŋ a loŋ ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ne mu kaari ti, ɲiŋ ne keta teŋ, ɲiŋ ne keta teŋ, jee le ka moo soto. Anduŋ a tententa wo le ɲaama, fo n na ɲiŋ jamaanoo. N na dindiŋyaa kono, ŋa a moyi keebaalu la diyaamoolu. I ko, saatee wo saatee, banku wo banku, jiki moo saboolu le be jee. Jali baa le mu, mansa baa, moori baa. I ko jaloo niŋ mansa denta faa le la. Aniŋ mooroo mu baa kiliŋ ti. Bari jaloo le be ɲiŋ fuloolu fanalu teema. Society niŋ mansa teema, society niŋ mooroo teema. Wo le ye a tinna i la kummaayaa warata baake. Niŋ i ye a je ko a niŋ jaloo, aniŋ mansa mu faadimmaalu ti. Mansa ye meŋ duŋ, jaloo ka wo le duŋ. Mansa ye meŋ domo, jaloo ka wo le domo. Wo le ye a tinna nuŋ to keebaalu ko i denta faalu la. Faadimmaalu le ka ke wo ɲaama. Mooroo fanaŋ na taa buka fo ate le ko, fo a ye a yitandi jumaa le mu ɲiŋ ti. Aniŋ feŋ feŋ fanaŋ ka a jarabi jaloolu la. Mooroo be feŋ feŋ ke la, a be a ke la jaloo le ɲaa la, jaloo ye seedeyaaroo ke, a ye a yitandi moolu la. Yoo, kuwolu be laariŋ wo le ɲaama. Bii a tinna doolu ye a misunderstand. I si doo moyi, nte maŋ ke jaloo, nte mu foridiŋo le. Wo ka fo baake wo to ka n jele le. Jaloolu fanalu bi jee, foroolu be i kono, i la joŋolu be i kono. Haa. Wo siyaata. A maŋ taa foroyaa niŋ joŋyaa siloo la. Non, non, non. Itolu be i la métier meŋ na, wo maŋ taa wo fannaa la. Joŋo niŋ foroo sotota, bari wolu mu nuŋ, fo kaŋ foroyandi kuwolu naata funti jee. N na diinoo ye a yitandi ɲaameŋ, kele dulaalu to, i ye moolu mennu soto. Komi i ye keloo ke doolu taa soto ɲoo la. Walla kuu doo ye a tinna, i ye moo doolu cika i ye i dii i la, i ka a fo le joŋo loŋ. Haa. Wo niŋ jaloo te kuu kiliŋ kunna. Jaloo foroo bi jee. Jaloo, jali joŋolu fanalu bi jee. A be looriŋ teŋ ne. Woto ka ali bee tentu wo fannaa la, i ye wo a daa yele, woto wo kummaayaata baake. Ŋa a yitandi moolu la, ŋa a yitandi society la ko a be laariŋ teŋ ne. Niŋ ite ye a muta ɲaa doo ɲaama, a tara ite maŋ a loŋ. Yoo, wo koolaa, i ye meŋ laa kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti. I ye a fo moolu ye, muŋ ne mu balafaa ti? Janniŋ n be duŋ na kacaa kono. A baraka. Balafaa mu kuu le ti, n si a fo hinnoo, meŋ ye a loŋ ko soul, moo la konoto, a be laariŋ wo le to. Hinnoo, i ye kuu je meŋ ye a loŋ ko a si i tii duŋ, a si i sunoo. Wolu le be balafaa kono. Ate kummaayaata baake, anduŋ moo ɲanta duwaa la, Ala ye a dii i la. Kaatu balafaa baliyaa wo, wo mu masiiboolu ti. Niŋ i ye balafaa baloo tara daa wo daa, kana a jenkendi kuu jawu wo kuu jawu ye. A si moo faa noo. A be jaloo la. A si lafi a ye moo je a ɲaa ye maa. A si lafi a ye moo je a ye barama saŋara. A si lafi a ye moo je, a kana feŋ soto duniyaa kono. Wo mu daajikoo meŋ ti, a maŋ ɲiiɲaa. A maŋ ɲiiɲaa. Bari, ok, suŋolu be a la. Bari nte de, nte la londindiŋo, n na joŋyaa miiroo to, nte ŋa meŋ miira, balafaa baliyaa ka naa meŋ to, niŋ kuluu niŋ famma jii maŋ tara moo to. Kuluwo niŋ famma jiyo maŋ faa moo la, a si ɲiŋ daajikoolu soto noo le. A si ɲimmataniyaa. Anduŋ ɲimmataniyaa jamaa, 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 niŋ ŋa a juubee fanaŋ, walla kuluu niŋ famma jii faŋo te kuwo meŋ to, niŋ i ye a jiibee, siimaayaa te jee. A si ke noo, kuluu niŋ famma jii baliyaa be moo meŋ to, a si faa noo juuna, waraŋ a ye ɲaamaa, waraŋ a ye taki-taki saŋara la, a ke lanjuutoo ti, moo too ti. A la labaŋ kuwo buka feeyaa. Woto wo le ye hiinoo kummaayandi. Niŋ hiinoo be i la, foloo foloo hani mennu ye i wuluu, i si balafaa jindi i kaŋ. I si miiroo soto. Wolu ye tooroolu meŋ ke, ite fanaŋ ɲanta muŋ loodulaa le ke la. Ɲiŋ balafaa niŋ i ko i ye a be daameŋ pour ka jee saareŋ. A maŋ dee la alifaalu la. I funti moolu kaŋ society. Anduŋ meŋ maŋ balafaa soto jamaa jamaa te fondinsireyaa la. Anduŋ i ko, lonnaalu ka meŋ fo, n na karaŋo maŋ futa jee, bari i ko, moo bee fisamantewo mu meŋ ti, wo le meŋ hiinanteyaata. Haa. Bari a be balafaa le soto la a kono de. Niŋ a maŋ wo soto, a te taa noo. Balafaa niŋ balafaabaliyaa teemoo mu ɲiŋ ne ti, n na joŋyaa miirandiŋo to. Anduŋ niŋ n be karandiroo ke la dindiŋolu la, komi ŋa a fo ɲaameŋ, a suloo foloo mu meŋ ti, n be meŋ nooma la, puru ka wo jambandi, wo le mu dindiŋo ye kuluwo soto, a ye fammajiyo soto. Niŋ i maŋ fammajiyo soto, i ka a miira ite mu kuu wo kuu ti, walla i si diyaamu noo ɲaa wo ɲaa, walla ite si ke noo feŋ feŋ ti le, wo le be diyaamoo saŋarandi la, anduŋ wo le fanaŋ ka jamaa takindi. Moo doo be deeriŋ tek, i maŋ diyaamoo doo fo kuu. A saata, wallaahi fooɲaa. A saata i buntanta moo doo le, i maŋ wo loŋ. Wo mu Ala la moo baa le ti, wo mu Ala la kuu baa le ti. I la jeli denkili doo faŋo bi jee, i ka a fo jee, i ko wolii saba le be duniyaa. Haa, haa, haa. I ko jene woliyolu foloo, i ko Ala ye a kerekere. A ye a dii moo meŋ. Wo le mu woliyaa ti. Bari meŋ fanaŋ ye woliyolu fulanjaŋ. Meŋ faŋo sonta, a ye a batoo ke. Anduŋ wo buka ke noo kuluwo niŋ fammajiyo kooma. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. A buka ke noo wo kooma. Alhamdulillah. Wo le mu. Jeliba, niŋ i ye ntolu la society jiibee, biŋ na society meŋ to, a balafaa warata baake n bulu fondinke walla karoo la? Kuluuri kundaa, alifaa kundaa, n be yaamaroo foloo la wolu to ka a dii i la. Karannaalu ka a yitandi n na ɲaameŋ, n bee mu kandarilaalu le ti, anduŋ i be ɲininkaa la le. Kiitiyo bi jee le niŋ n na koorewolu teema. Ŋa n na dimbaayaa muta ɲaadii le? Foloo, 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 ŋa a loŋ n na denkili doo to biriŋ n be kooraa dati la. N ko dindiŋo mu potoo le ti, ali kana wo soosoo. I ye a daa ɲaameŋ, a ka jaa wo le ɲaama. Ŋa kuma jamaalu fo wo kono, wo bee ɲanta dindiŋolu landi la ɲaameŋ. Hani dindiŋo kana taki. Dindiŋo ɲanta taa la ɲaameŋ, a ɲanta diyaamu la alifaalu kaŋ ɲaadii, a ɲanta diyaamu la a ɲoŋolu kaŋ ɲaadii le. A ɲanta finti la dunfeŋolu la karoo la bee. Ɲiŋ bee mu karantaalu ti, niŋ n maŋ wolu topatoo rek. Bii dindiŋolu ka meŋ je, sako media doolu siyaata. Jamaanoo kuwo doolu be keriŋ. Niŋ ite maŋ a loŋ ko i niŋ wolu maŋ kiliŋyaa, i ko i be kalaŋ na wolu la, walla ite, n ka a muta kuniŋolu ti jaŋ. A tara a niŋ kuniŋo jamfata ɲoo la baake. Niŋ a be diyaamu la, a ka diyaamu teŋ, niŋ a be taama la fo a ye jenke kara kiliŋo la. Niŋ a be fonkoo kurutoo duŋ na, a be a yoosi la le. A saata. Wo maŋ fammajiyo soto de. Woto alifaalu, n be ali daani la. Ɲinnu bee be n na suwolu le kono de. Anduŋ diyaamoo be n ma le kendeke, fo ŋa continuer. Ndeysaan. Moo doo ye a miira a be kuniŋo siloo le kaŋ, ate le maŋ a loŋ fereŋ. A maŋ feŋ feŋ loŋ. A bo ko ŋa a moyi kawandidaa la ko niŋ i ko loota i to, nte le londoo soto, a ko wo ne jaahiliyaata. Kaatu ite maŋ a loŋ Ala ye feŋ doo maabo tonkoŋo to. Wallaahi moo doo londi tonkoŋo to, meŋ be wo kuŋo to i maŋ wo loŋ. Walla wo ka sii, a si ke noo, niŋ a ye a ke teŋ a ka lawolu maafu wala a faŋo je. Wo si soto noo hadamadiŋo kono. Ala si wo makaamoo dii noo moo la. Ite buka feŋ feŋ je, ite finkinte ma ko Jaliba Kuyaate. Silaŋ i kana a fo ko ite kuninta le walla i fenketa le. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ kummaata fondinkewolu fanaŋ. N be Ala ko daani la. Anduŋ bee be laariŋ ŋaaɲaa le kaŋ. Bii kuu mantoora jamaa be keriŋ. N na ŋaaɲaa ɲaalu le mu. Ka a yitandi moo bee la ko ite mu kuu le ti, i be dulaalu to. Dukare faŋ ma jii. A yitandi ko feŋ ferendinte ite ti. Anduŋ i maŋ taa dulaa to. Kaatu niŋ wonte, niŋ i ye ɲiŋ semboo soto i kono ko, n be teŋ ne, a be i diyaamundi la ɲaa le ɲaama meŋ ye a loŋ ko a be i mantoora la. Walla hakkiloo betemaa niŋ a jawumaa le be keriŋ. Bari i be sila la doroŋ, i be i faŋ kalamuta la doroŋ, a be i samba la jawumaa kewo kaŋ. Woto hakkilituloo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata. Niŋ i faŋ maŋ jio soto, tumandoo ate i miirandi la kuu la meŋ ye a loŋ a saŋarata. Ɲiŋ fuloo le be keriŋ. Ŋa taa ŋa jawo maake. Hakkiloo le ka a bee dii i la. Ŋa taa ŋa jawo maa fo. Walla niŋ ŋa ɲiŋ ke muŋ ne be ke la. Walla nte, janniŋ n be kuu ke la, janniŋ i ye moo je a be taama la, moolu fele ɲaa be booriŋ kaari fee. No, a be siira la foloo. Hani taaɲoolu ka wo fo ɲoo ye. Niŋ i maŋ siira, i be tara la meŋ ke kaŋ, kaatu nte be misikoo dati la waatoo meŋ na. Wo tumoo wolu ka fo le. Niŋ i ye a je waatoo, moo wo moo tara misikoo le faŋ na, i ko wo kaari ye a faŋ tiɲaa. A maŋ ke wo ti. Jumaa le be misikoo kaŋ, a niŋ a faŋ samba ɲaadii. Wo le kummaata. Kaatuŋ waatoo ye a niŋ siiroolu le naki ɲoo bala. Moo duŋ si misikoo i nene maŋ siira fereŋ. Jee ŋa jee le hakkilitu sako bii, a maŋ ke doloo dammaa ti. Siirafeŋ doolu funtita mennu ye a loŋ a be faaroo ke kaŋ. A be moolu ɲaa mandi kaŋ. A be kasaararoo meŋ ke kaŋ is too much. Feŋo meŋ ye a loŋ ko i te mee la, i ɲaa si maa, walla i te mee la i be faa la, i te mee la. Muŋ ne ye a tinna, muŋ ne jareeta wo la? Nafaa te a la. Wo le mu yaamaroo n be meŋ dii la fondinkewolu. Alifaalu, i be n bee konti boo la. Siloo kaŋ, niŋ dindiŋo be taa kaŋ, a taaɲaa, hani a diyaamu ɲaa doroŋ suwo kono ite be a loŋ na. Kuu wo kuu, i faŋo ye a yitandi dindiŋo la foloo, janniŋ a be a faŋ mantoora la. Society maneeta, ɲiŋ ne ye balafaa niŋ balafaabaliyaa siyandi, ɲiŋ ne ye a tinna bii society kono, kuu jawoo jamaa be keriŋ. Biriŋ moo faalu to. Nte ye a korosi waatoo meŋ na 93. Wo waatoo, ŋa a loŋ ko misikoo, hani misikoo be faliŋ na le. A be sila doo le taa la. Ŋa a loŋ ko moolu be taaɲaa doolu le kaŋ, because ŋa a start ka taamoo ke 93. 1993. Anduŋ ŋa kuwo doolu je ka taa ɲaameŋ, moolu be i kalaŋ ne i la le. I be a miira wo le mu kuniŋo ti. Wo le ye a tinna ŋa fondinkee juloo naa de at that time, 93. Fondinkee, n be ali daani la. N be ɲoo neŋ na, kaboo niŋ muroolu be yele boŋ na. A be ko n ka bii tuloo le laa. Civilized te, londiŋ te. Fondinkee, n be ali daani la, dukareere. Komiŋ wo luŋolu bi naa le de. Bari doolu bi jee te kumoo moyi la. Dendoŋ kumoo meŋ bee fota. Kawandilaalu ye meŋ fo. Hani janniŋ a ka futa jaloolu ma faŋ. Niŋ ŋa bee muta dendoŋ bii n na society be tara la seneyaa wec, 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 wec. Feŋ doolu bi jee. Bari i ka kuwo doolu moolu maneeta. Moo ka a samba a ɲoŋo kaŋ, a samba society kaŋ, banta a faŋo wuluulaa, a ka a samba a kaŋ. A te baŋ na. Ala la kiitiyo be taama la niŋ wo la. Alhamdulillah. Woto ɲiŋ be diyaa la n ye baake, niŋ i se juloo bondi noo. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke la balafaa ti. Niŋ moolu la balafantaŋyaa ɲoo ye, moolu la hiinabaliyaa ɲoo ye. Moolu la hiinabaliyaa, fondinkewolu la hiinabaliyaa i la alifaalu ye. Fondinkewolu la hiinabaliyaa i dammaalu teema. Parce que komiŋ kacaa kono i ye a fo ɲaameŋ, ɲimantananteyaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a jariyaata baake le. Jariyaata baake. So niŋ i se juloo bondi noo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be taa la niŋ wo siloo la. Koteke. Kaatu ŋa jamaa le ke. Ŋa jamaa le ke, koteke, komi n bota meŋ fo la jaŋ. N be ɲoo neŋ na, kaboo niŋ muroolu be yele boŋ na. A be ko n ka a fo le luŋ ne ka naa. From 93, wolu le be soto la naŋ. Dulaa doo fanaŋ, n ko kafuɲoomoo siita ntolu ma. Gambia la dinkendoolu, kafuɲoomoo siita ntolu ma. Dindiŋolu la luŋo hayinanteŋ tili siiriŋo teŋ naa teema. Anduŋ n ɲanta a ɲaa sii la. Doolu ka a fo ɲaamiŋ la, n ko wallahi ŋa society le juubee. A maŋ ke moo ɲimmaayaa ti de. Bari society taaɲaa ŋa a loŋ ko n be taa labaŋ na kuu doolu kaŋ, wolu be saŋara la baake. Wala ne ko keebaa lootoo ye meŋ je. Dindiŋo lootoo te a je. Wo le mu tooɲaa ti. Mennu ye a loŋ ko fanaŋ i be daaroo la ka dindiŋolu daaji kondi. N ko kuluuroo wo nafaa baa. Ŋa ɲiŋ laa juuna le de, wo tuma kooraa kenseŋo be n bulu. Matériel ti jee faŋ. Kuluuroo wo nafaa baa puru dindiŋo ye tanka. Ɲiŋ duniyaa bere baalu wolu joo ye mandiyaa. A be ko n ka takidulaalu le taamanseeri wo ɲaama. Ŋa jamaa le ke, bari silaŋ ɲiŋ na kumoo moo, n si a ke koteke. Ŋa remixolu ke, ŋa doolu ke koteke, bari ŋa ɲiŋ bee laa le. Feŋ ti jee. Wolu maŋ wuluu. All right. Wo le naŋ ko media le ɲanta i ye muru. I ka ɲinnu kosi baake kooma. Although, n si doolu remix noo, bari doolu be keeriŋ, doolu nene maŋ a moyi fereŋ fereŋ. Koolu kosita le. Anduŋ kuma kummaa baalu le bi jee. Wo le naŋ n be lafi la puru i ye doolu remix naŋ. I ye naati naŋ. N se muna faŋa la. N se n na jamaanoo fanaŋ tanka maasiiboo doolu la mennu ye a loŋ ko bii wolu le be keeriŋ. Bayiri bii ɲiŋ bankoo kaŋ bii, a balafaa warata. I si tara siiriŋ ko kaari ɲapita kaari kaŋ, a ye a faa, muŋ ne ko a maŋ feŋ ke, i ye moo tara ali dookuuri la, i ye boyi a kaŋ, i ye a faa. Allahu akbar. Wallahi, meŋ be a bulu i maŋ lafi a ye wo soto. A ye wo soto. Waraŋ meŋ be a bulu diyaa ko ite ɲanta wo taa la, i ye a je ko i la right le mu. I la right le mu. Aduŋ meŋ be a bulu i ka a ke la meŋ na puru a kana a soto. Duniyaa bi taa la fo a ye baŋ, ite te wo soto la. Bayiri biriŋ Ala ye duniyaa daa, i ye ite la sumandaŋo daa, a ye wo la sumandaŋo daa, niŋ i kaaɲanta. Duniyaa bi taa fo a ye baŋ, ite te wo soto la. Woto hadamadiŋo ka wasa, wo doroŋ ne kummaayaata duniyaa kono. Wo le naŋ n be remix naŋ, puru n se muna fee la, n se n faŋ tankandi kuwo doolu la bii mennu be keeriŋ, Uncle Jaliba. Wo be diyaa la n ɲe baake le. Haa, ko wo fanaŋ ŋa a laa denkiroo ko Ala Taala ye joŋo bee muŋ daa, sumandaŋolu maŋ kaaɲaŋ. Hani kabi ŋa tentoo dii Mansoo la, hakkilimaa, wo le be a loŋ na meŋ ka fo. Wo le be a daa la de. Allahu akbar. Yeah, inshallah, ok. Ŋa wo laahidoo dii hani kabi ka continuer ka yaamaroo ke kaatu nte biriŋ ŋa a juubee kooraa be nuŋ jamundiroolu to, na kele jawaroolu, na nunto mansoolu, kooraa laata wo le ɲaama. Bari a la ka revolve, a la revolution, biriŋ nte dunta kooraa kono. N maŋ a loŋ fo tubaabu karandiŋyaa le ye a saabu. Jee le ŋa kuwo divert. Haa, n ko, wa, na aadoo kono nte doolu juubee la baŋ, ŋa wo laa jee. Moolu la futuuɲaa, n te wo laa la baŋ. N be dindiŋolu dadaa la ɲaameŋ, n te wolu laa la baŋ. Ɲiŋ ne ye ɲiŋ julu fasoŋolu naati. Wo le ye a tinna niŋ i ko n ɲe ko a ye jamundiroo ke, n ko ite maŋ a loŋ. Aniŋ fanaŋ, hani diinoo, a mu meŋ ti, ŋa ɲoo fatandi kuu jawoo la, ŋa ɲoo susundi kuu ɲimmaalu kaŋ. So, ŋa a je ko, wo to n niŋ diinoo te fo la ɲoo ko. So, wo le ye a tinna, n taata wo fannaa la, ka wolu laa. Bari ŋa a kata le society kono feŋ feŋ niŋ a tara a be keeriŋ, ŋa a bee laa. Walla, Ala deemaaroo la a bi naa le siniŋ saamoo. Ite le be a fo la n maŋ a moyi. Bari ŋa a laa le. Haa, wo fanaŋ ka ke le. Bari alhamdulillah, ŋa a bee laa le Ala deemaaroo to. Bari bituŋ, ok. A beteyaata, bayiri i ko. Atlantic TV, ntolu le ye sasi wo la. Bisimilla. Juloolu meŋ tambita nuŋ. Mennu be dendintolu fondinkewolu la kuwo la. Ndeysaan. Inshallah, n be wo juubee la. Aniŋ fanaŋ jamaani wo jamaani, denkiloolu ka tara n bulu. Labaŋo, fo labaŋ kumata, he, mansakundaa meŋ be siiriŋ, kooraa te n ke la keleɲoo ti. Because waatoo n ka ɲaa biti le doroŋ. Meŋ be keeriŋ, niŋ ŋa meŋ moyi moolu la banta miŋ na n be a laa la. Ko hadumoo, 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 fanko, hadumoolu ye moolu toora, wolu le mu julu foloolu ti. Ŋa mennu dadaa, tey sotoo be Gambia, hadumoolu ye moolu toora. Siini be dookuwo la, sana be domoroo la. Wolu bee laa le. Aniŋ jamaalu. Walla doo be a sinna, doo be a saareŋ na. Definitely fo ŋa ŋaniyolu le laa ɲoo kaŋ. Bari baafaabaliyaa le fanaŋ ye a tinna ŋaniya kiliŋ sotoo be koleyaa. Anduŋ fo n si deŋ ŋaniya kiliŋ na, ka kuu puusee noo a ye tariyaa, a ye taa. Bari wo maŋ siyaa society kono. Because moolu maŋ hiŋ noo niŋ balafaa soto. Niŋ a tiɲaata naanoo a bee tiɲaa. Wo mu masiiboo le ti. I ko Demba fanaŋ ti taa. Wo le mu tooɲaa ti. I maŋ muru la kooma de, niŋ a meeta ite le faŋo be muru la kooma. A baraka, ye la ɲiŋ topic wolu kummaata le. Anduŋ inshallah, ŋa a miira, lamoyirilaalu fanaŋ nu, i be I be munafancikaa la ɲiŋ to le, meŋ ye a loŋ ko a si m bee nafaa. Ŋa ɲoo muta kanoo niŋ baadiŋyaa la. Aniŋ ŋa n jusoo maamandi. Kaatu moo faŋo ka ke, a ka a faŋ noo, a faŋ kuliyaa, a ate a maŋ a kalamuta. Moo ka wo ke le. Anduŋ, a si taa taama ɲaato, a si taa diyaamu ɲaato. A ka fammajiyo niŋ fammajiibaliyaa yitandi. A si taa hani dunfeŋo to. Fammajiyo niŋ fammajiibaliyaa. Moo mu moo le ti. Ŋa a laa denkiloo to. N ko dendikoolu, a be ko makaamoolu le mu dendikoolu ti. Doolu ye jensoo soto, doolu ye waramboo soto, doolu ye mariɲeeroolu soto. So, i lafita ke la ɲaa wo ɲaa do, i ka dendikoo duŋ. Niŋ i ye a dendikoo duŋ, moolu be a je la le, anduŋ i niŋ a bi taa kuu la. Janniŋ a fara la fanaŋ, niŋ dendika ɲimmaa le mu, wala i niŋ a bi taa kuu ɲimmaa le kaŋ. Niŋ dendika jawoo, muluŋ jawoo le mu, i niŋ a bi taa kuu jawoo le kaŋ. Ɲiŋ ne bi jee, moo maŋ lafi i faŋo tiɲaa. Kare, niŋ moo maŋ lafi i faŋo tiɲaa, wo to kana hame doo la tiɲaa la. Kana hame doo la baramoo la, bayiri ite lafita i tara kendeyaariŋ. Moolu ye tara ŋaniya kiliŋ. Alhamdulillah. A baraka baake, oncle. A baraka, a baraka. Kumoolu sahaata, kumoolu laakuuta. Ŋa a jiki ko jiibeerilaalu niŋ lamoyirilaalu, aduŋ ŋa a jiki ko fondinkewolu meŋ fanannu, ntolu meŋ mu saama alifaalu ti. Ŋa a jiki ko m be kuu taa la ɲiŋ kuwo to. Ŋa a jiki ko daajikoolu fanaŋ be faliŋ na. Baawo niŋ i ye a je alifaalu be ɲaato diyaamoo la puru daajikoolu la faliŋo loŋ. Baawo i ko duniyaa nene buka faliŋ. Daajikoolu le ka faliŋ, hadamadiŋolu le ka faliŋ luŋ wo luŋ. Ŋa a jiki ko niŋ ɲiŋ kacaa siifaa ka ke kuu ti meŋ be continuer la waati wo waati, wo be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be falindiroo naati la baake le. Haa, wo to m be i bula la i niŋ juubeerilaalu niŋ lamoyirilaalu si kuma labaŋo fo, i si yaamari labaŋo dii i la, n si programoo daa soroŋ fo waati doo, inchallah. Hani kabi m be bee kontoŋ na. Atelu meŋ be n jiibee kaŋ, ali be n lamoyi kaŋ. Ŋa kacaa meŋ ke teŋ, n na londindiŋo le mu. N na londindiŋo, bari n ka a kata le ka a sujindi tooɲaa la. Meŋ ye a loŋ ko reality. Ka a fo meŋ ne reality Angalee kaŋo to. Meŋ ye a loŋ a be kenebaa to, m bee ɲaa be a la. Anduŋ niŋ a fota i be a loŋ na ko tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ ka meŋ fo de wo le mu, a be laariŋ kenebaa le to. Saayiŋ m be yaamaroo ke la doroŋ. Tumandoo, hani jalibaa, misaali fee, i maŋ lafi jalibaa la, bari a be meŋ fo kaŋ, wo tilinta le, a si kuu ke noo le, a si faŋo maakoyi noo le, dukare ŋa wo taa. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata. Aniŋ fanaŋ, ka ŋaniya seneyaa soto. Foloo foloo i faŋo ye, i la bankoo ye, aniŋ i deeɲoo ye. I ye meŋ kanu faŋo ye, i ye a kanu i ɲoŋo ye. Niŋ wo keta jamaa jamaa, ka siloo bula te feeyaa la. Ŋa a ɲaa, a beteyaata. Haa. Ŋa a ɲaa beteyaata. Komi ŋa meŋ laa ŋa a ɲaa to. Bari ŋa a ɲaa doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko ite maŋ a noo, i maŋ a soto. A be haasidiyaa naati la i kaŋ. Haa, kuu doo bi jee i maŋ a noo, niŋ i maŋ a noo a tu jee. Mais diyaakuyaa fanaŋ be ke la teŋ. I be Ala daani la, ok, i si a kata. Bari diyaakuyaa be ke la teŋ ne, niŋ wo i mantooroo meŋ naata a siyaata. Haa, moo meŋ faata jee a siyaata. Society si dadaa noo ɲaameŋ, biriŋ bii fo saama. Ŋa a je bii tiloo, ɲiŋ programoo kummaata fo n si ali comment wo la ka ali tentu. Kunuŋ, alifaalu ye a kata, wo le ye bii dadaa. Bari bii ntolu fanaŋ ɲanta a kata la ka saama dadaa. Duniyaa mu ɲiŋ tili saboo le ti. Haa. So, a kummaata, nte kontaanita ka diyaamu ali la ɲiŋ bii tiloo programoo to. Wo le mu kumoo ti meŋ sahaata, Uncle Jaliba, a baraka baake. M be i fanaŋ tentu la, m be i jayi la. I ye alifaa sii. Alamaa Ala ye i mendiŋ ɲaato. Alamaa i la makaamoo, Alamaa Ala ye a lafaa. Ŋa i niŋ ɲiŋ doroŋ ne loŋ. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko biriŋ luŋ meŋ ne ŋa telefonoo sika ŋa i call, ŋa a loŋ ne ko i te a fo la n ye hani n te a noo la. Kaatu ŋa i niŋ dindiŋ Ala yaamaroo le loŋ. Ŋa i loŋ dindiŋolu ɲaato yaamariloolu la. N nana taata programoo doo attend, MC be a fo kaŋ. A ko, Jaliba Kuyateh ko hani dindiŋ mereŋo, niŋ wolu le ye a call i ko a ye ŋa programoo le soto, a buka hesitate. Ate le ka a la kooraa sika ka taa play moolu ye, niŋ a pareeta niŋ i ka a la kodoo talaa. MC be wo bee fo kaŋ, ŋa wo recall le. Haa, wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko komi i ye ŋaniyoo meŋ fo, a bee kunta ŋaniyoo le kono. Hadamadiŋo niŋ i ŋaniyo maŋ seneyaa noo, i buka hani Ala faŋo, i buka a jayi noo. A bee kunta ŋaniyo le kono, woto ŋaniya seneyaa doroŋ ne kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Woto jiibeerilaalu niŋ lamoyirilaalu, m be a fo la ali ye ko, ali la bii tiloo kacaa lemu, ali niŋ Fatoumata M'Baye. Kacaa meŋ ye a loŋ ko a ka bo naa le Atlantic TV teneŋ wo teneŋ, ka bo talaŋ 4 ka taa talaŋ 5 kaŋ. M bee ŋa n na Alpha Baa moyi le, n na King of Kora, duniyaa bee taa, bari Gambia faŋo taa. Kaatu i ko niŋ i ko fuufuuroo, i ka i kota le fandi. Ntolu taa mu Uncle Jaliba le ti, ntolu ŋa Uncle Jaliba le soto. Woto ali ŋa ŋaniyolu seneyandi ɲoo ye. Uncle Jaliba ye a fo a la diyaamoo kono le. Ali ŋa kuluu niŋ famma jii karaŋ. A ko wo le ka duniyaa samba. Ali ŋa wasa, ŋa dankeneyaa Ala la. Wo doroŋ ne ka duniyaa samba. Niŋ wo keta doroŋ, n na jamanoo be tenkuŋ na le, ɲapinkandiroo be bo la le, balafiriŋo be bo la le, tilimbaliyaa fanaŋ be bo la le fanaŋ. Aniŋ fanaŋ, i ka a je bii, i baadiŋo si tara kuurandiŋ. Wuli na ɲanta wo le wo baadiŋo wulindi wo kuuraŋ laaraŋo kaŋ. Bari i ye a tu jee i te a maakoyi la. I ye a bula fo niŋ luŋ meŋ na a faata, i ye wuli taŋolu kafu ɲoo ma, i ye a ke a la saŋo kenoo kunto. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲimataranteyaalu lemu, balafaabaliyaa lemu, ali ŋa a kata ŋa ŋaniyolu seneyandi. Kuwo bee kunta ŋaniyo le kono. Niŋ i ye ŋaniyo soto doroŋ. N faamaa le nana ka a fo n ye, Tala Alhaji Mbye, Ala maa yamfa ke la a ye. A ko n ye ko Fatoumata, n ko a ye naamu. A ko n ye ɲiŋ duniyaa je le. A ko n ye moo meŋ ye moolu kanu, wo le ye duniyaa teyi. A ko n ye bari meŋ ye moolu koŋ, duniyaa le ye wo teyi. A ko n ye moo moo ndi ye a loŋ ko i ye hadamadiŋolu koŋ, a ko n ye ite ye Ala le koŋ. Kaatu Ala la marsandiisoo lemu hadamadiŋo ti. Woto ali ŋa ɲoo kanu, kanoo doroŋ ne kummaayaata. A baraka, a neŋo seneyaata bari a maŋ tereŋ de. Bayiri i bota Suuteeriŋ Mbay le to. Suuteeriŋ Mbay mu m barimmaa le. I bota Alhaji Mbay to, Alhaji mu ŋaara baa le ti, kosirilaa baa lemu Afrika jaŋ. N ka wo le fo moolu ye, niŋ i ko n ye King of Kora, n ko i ye ndeysaan. Jaloo miŋ si n karandi kooraa la, wo siyaata. A be ko doroŋ, makaamoo meŋ ŋa a soto de, a feta bituŋ Jaliba le be teŋ. A maŋ ke ko Jaliba le duniyaa bee noo. Bari a la ɲolu mu londitii baalu le ti. Moo doolu tambita, doolu be keeriŋ hani bii. Alhamdulillah. Ala maa kayiroo jiidi la. Ŋa i fanaŋ tentu, ŋa i jayi. Bari i bota moolu le bala. A baraka, a baraka, a baraka. Baadiŋolu, woto m be daŋ na le jaŋ fo teneŋ naa la, inshallah. Ala baraka baake, ali la jiibeeri kuu ɲimmaa la, aniŋ ali la lamoyiri kuu ɲimmaa la.